Sraith Pictiúr fiche. Tine sa teach. Íche úr dheibhrúil a bhí ann. Críoch nig an disco áitiúil ar a láthuair tar éis dó dhéog. Dóg áine an club agus hiúil si a bhaile. Rís si an teach ar a héana a chlog. Bhí si fuair agus las si tine deas mór. Hí si sias in acha na tine. Tar éis tamil, tháinig ocras orthu. Bhairtigh si bia a dhéanamh. Shiúil si isteach sa chistean agus thóg si fruchtán ón gofra. Chuir si ola sa fruchtán agus las si an gás. Nuair a bhí an ola te, chuir si scealóga sa fruchtán. Thosaigh si ag éirí tar seach. Bhairtigh si dul chuig a seomra codalta. Lí si ar a leaba. Hit si ina colla cho lua is a bhuail a cean an piliúr. Rinne si dearmad glan ar an bhrochtán. Sa chistean, flesc tine sa bhrochtán. Líon an chistean le deatach dulbh doracha. Rúsig tuismitheoirí áine de ghet. Bhí an deatach anois ar fud an tí. Thosaigh mam ag casachta. Ghlé dad ar na seirbhí si éigeandála ag lorg cabhrach. Chua mam go seomra leapa áine. Bhí si gan aithne gan úr leabhra sa leaba. Rinne mam a bheoch an card a scabhógach orthu. Tar éis tamhail mhic tháinig na seirbhísí éigeandála ar an láthair. Thosaigh an locht dóiteáin i gcíorfaí an tine a chur faoi smacht. Chuaigh locht an ócharcháir i gcabhair ar áine. Cuireadh ar shintánaí. Dúirt mam go mbeadh si ceart go leor. Tugadh go dtí an ospidéalaí. An lá d'orgiún bhí an ghrian ag taitneamh. Bhí an teach sa Criste. Shi is daire briseadh na fuinneoga agus doras an tí. San ospidéal bhí áine ag caint leis an dochtúir. Dúirt an dochtúir go mbeadh si san ospidéal ar feadh cúpla lá. Tóg go bogadh ar sa an dochtúir leigh.